Lle mae'r cyn-disgyblion yma te? Wel, nhw'n hen, twel. Cweri bwy o amser I newid beth ti'n hyn. Ti ddyle wybod? Oi. Ti'n wedi cael rhywun yn dy ledi? Ydyn yn ôl Chris, dwi'n pwy chwaith. O, ma ni, ma nhw wedi cyrraedd. Tîm y cyn-ddisgyblion ar ddod mlaen i'r cae ac yn cael ei arwen yn addas iawn gan y prifathrorwch na bydden nhw. A heddi, gŵr gwadd sydd wedi cytuno I fod yn ddyfarnwr yw bachwr Cymru, Mr Robin McBryde, rowch clap mawr iddo fe. A heddi, dwi'n credu dylen ni gael clap I noddwyr y crysau heddi, siop arbennig iawn yn y gogledd. Morons. Morons! Ydi morons da? Beth sy'n hanner call, dy boi? Ole, beth sy'n digwydd yn hyn te? Mae'r gôl geidwad yn dod mlaen. Mae'r gôl geidwad yn mynd I... Rwch am Mr Lloyd, rwch I mewn. I hunan o di. Beth sy'n ti'n neud? O fi di captain. O dwi'n dewis Mr Lloyd. Gadwch lonydd iddo fo. Rheola di rheola, meddach chi. Ia, a captain sy'n penderfynu. A dwi'n dewis Mr Lloyd. A dwi dad ddim yn hapus iawn. Mae'n cerdded lan. Nawr te, dyma beth yw digwyddiad. Gôl geidwad yn cymryd y gic o'r smotyn. Beth I pris am Mr Lloyd? 200 punt I fi. Wedi amser. Lot o amser. Dowch am Mr Lloyd. Dwi'n bryd os oes yma sa'n gwneud. Lawr, mae'n mynd tuag at y gôl, a mae'n lan at y gôl, a mae Osian Gyda, a mae'n gôl yn disgybl. Fi chi mysan I Osian eisiau chwarae'r organ fori. Mae'n y teg iddo fe. Awl hwnna'n symudiad. A na, dyna ni, dyna'r sgôr tyfynol. 1-1. Da iawn, llong o fychau ei bawb.